Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mai Rizky Ramadhani, P19077, P19B dari Universitas Kusuma Husada akan melakukan tindakan prosedur batuk efektif kepada Tuan Rustin yang berusia 50 tahun. Berikut adalah alat-alat yang digunakan untuk melakukan tindakan prosedur batuk efektif, yaitu ada pengalas, perlak, tabung sekutum, tempat sampah, tisu, dan juga air hangat. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Su. Perkenalkan, saya Perawat Mayang. Saya yang bertugas di pagi ini di ruang Nusa Indah, Rumah Sakit Kusuma Husada. Saya akan melakukan tindakan prosedur batuk efektif kepada Ibu yang bertujuan agar batuk dahak Ibu bisa keluar. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Apakah ada yang ditanyakan? Saya kalau batuk selalu membeli obat di warung, Sus. Apakah saya cepat sembuh? Ya, semoga dengan prosedur tindakan ini Ibu bisa lekas sembuh ya, Bu. Iya, Sus. Baiklah Ibu, jika tidak ada yang ditanyakan lagi, saya akan langsung melakukan tindakannya ya Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Baiklah. Baiklah Ibu, saya akan membantu Ibu mengatur posisi duduk Ibu agar lebih nyaman duduknya Ibu. Iya, Sus. Permisi ya Bu. Sudah nyaman Ibu? Sudah. Baiklah. Permisi ya Ibu, saya minta Ibu tangan Ibu yang sebelah kanan ditaruh di atas dada dan yang kiri ditaruh di atas perut. Baik Ibu, ikuti instruksi dari saya ya Bu. Iya, Sus. Kalau saya bilang tarik nafas dalam 3 hitungan, lalu tahan nafas dalam 3 hitungan, dan selanjutnya buang nafas melalui mulut dalam 3 hitungan ya Ibu. Iya, Sus. Kita mulai ya Ibu. Tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3. Lagi Ibu. Tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3. Satu kali lagi Ibu. Sus. Tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, dan hembuskan 1, 2, 3. Apakah Ibu merasakan mengembang dan bisa pernapasan di perut Ibu? Merasakan, Sus. Baiklah, kalau sudah tangan Ibu boleh diturunkan lagi. Ya. Saya akan memasangkan pengalas dulu ya Bu di dada Ibu. Iya, Sus. Permisi ya Bu. Iya. Lalu saya akan memasangkan perlak. Sebelumnya Ibu minum air hangat dulu ya Bu. Iya, Sus. Silakan Ibu. Sudah. Setelah ini Ibu, permisi Bu. Setelah ini Ibu mengikuti prosedur dari saya ya Bu, arahan dari saya. Kalau Ibu saya suruh tarik nafas yang dalam, lalu keluarkan lewat mulut ya Ibu. Iya, Sus. Kita lakukan 3 kali ya Bu. Iya. Baik, kita mulai ya. Tarik nafas yang dalam, keluarkan Ibu. Tarik nafas lagi yang dalam, keluarkan lagi. Yang ketiga, Ibu tarik nafas, lalu tahan. Setelah itu Ibu keluarkan dahak yang ada di tenggorokan Ibu ya Ibu. Iya, Sus. Batukan dengan kuat agar dahaknya bisa keluar ya Ibu. Iya, Sus.
Yang terakhir saya akan mengambil pot sputum dulu ya Ibu. Iya sus. Ibu tahan tarik napas dulu, lalu tahan. Setelah itu Ibu batukan dengan kuat ya Ibu agar sputumnya bisa keluar. Iya. Baik, tarik napas, tahan, lalu batukan Ibu. Ya, sudah. Permisi ya Ibu, saya lap dulu bibir Ibu. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai. Saya rapikan dulu ya Bu. Iya sus. Alat-alatnya. Permisi ya Bu. Permisi Bu. Baik Ibu, bagaimana perasaan Ibu setelah dahaknya bisa keluar? Lega sus. Baiklah. Itu tadi dahak yang Ibu keluarkan akan kami setorkan ke laborat. Nanti kita tunggu hasilnya ya Ibu. Iya sus. Kalau hasilnya sudah keluar, nanti saya akan mengabari Ibu. Iya sus. Baiklah. Saya pamit dulu ya Ibu. Iya sus. Bagaimana Ibu perasaan Ibu setelah dahak Ibu bisa keluar? Lega sus. Baiklah. Dari dahak Ibu nanti kita akan setorkan ke laboratorium. Nanti hasilnya akan saya kasih ke Ibu jika sudah keluar ya Ibu. Iya sus. Jika tidak ada yang ditanyakan lagi, saya permisi dulu Ibu. Iya sus. Selamat pagi. Selamat pagi. Terima kasih sus. Ya Bu, lekas sembuh ya Bu. Iya sus.